his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show me. Dzina la Tati ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu amayesa mitima ya anthu. Mawu athu amene tikuwerenga m'buku la Miyambo afuna atsendere zimenezi, afuna timvetse zimenezi. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lolemba pa 19 Septemba chaka cha 2022. Ndi lolemba la mulungu wa 25 pa chaka. Mawu oyamba ochokera m'buku la Miyambo mutu wa 3 ndi 27 kulekeza 34. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Adelaida Jere, a Sisters of Charity of Ottawa, kuchokera ku St. Michael's Girime Community Hospital mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu ya tsiku la lero ndi Salimo namba 15. Kodi ndani angathe kukhala pa phiri loyera? Yankho tilipeza mkatikati mwa mawu oyamba ndi munthu amene sazengereza kuchita zabwino. Mthenga wathu oyera ndi monga adalembera Luka mutu wa 8 ndime ya 16 kulekeza 18. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Francis Damaseke, a National Coordinator for Catholic Social Research and Communications ku ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Miyambo mutu 3 ndime ya 27 mpaka 34. Usaleke kumchitira zabwino oyenera kuzilandira pamene uli nazo mphamvu zochitira choncho. Usamuuze mnzakoyo kuti pita ukachite kubweranso, ndidzakupatsa mawa, pamene uli nazo tsopano lino. Usamukonzekere chiwembu mnzako amene amakhala nawe pafupi mokudalira. Usamakangane ndi munthu popanda chifukwa pamene iyeyo sadakuchite choyipa chilichonse. Usachite naye nsanje munthu wachiwawa, usatsanzireko khalidwe lake lililonse. Paja chauta amanyansidwa ndi munthu woyipa, koma olungama okha amayanjana nawo. Chauta amatemberera nyumba ya anthu oyipa, koma malo okhalamo anthu abwino amawadalitsa. Anthu onyoza iye amawanyoza, koma odzichepetsa iye amawakomera mtima. Anthu anzeru adzalandira ulemu, koma zitsiru adzazichititsa manyazi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 8 ndime ya 16 kulekeza 18. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, palibe munthu amene amatsa nyale nkuyivundikira ndi mbiya kapena kuyibisa kunsi kwa bedi, koma amayika pamalo onekera kuti anthu olowa m'nyumba aone kuwala kwake. Pajatu chinthu chilichonse chobisika chidzaululika, ndipo chilichonse chachisisi chidzadziwika nkuonekera poyera. N'chifukwa chake muzisamala mmene mmamvera mawu. Pajatu amene ali nako kanthu adzamuonjezera zina, koma amene alibe kanthu ngakhale kamene akuyesa kuti ali nakoko adzamulandabe. Mthenga wa Ambuye.
Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Posinkhasinkha za mawu alero timafuna tiyang'ane kufunika kwa zitsanzo zabwino, the power of good examples. Ambuye Yesu lero akunena kuti ndani amayatsa nyale nkuyivindikira, ndani amalandira choona koma osachibweretsa poyera. Chikhristu mmene chilili ndichonena kuti sitingathe kuchibisa. Ena amanena kuti Chikhristu chili ngati pakati, pangatalike pangafupike, pamadziwika, pamaonekera poyera. Koma tikayang'ana moyo wathu ambiri titha kunena kuti tidayatsa nyale koma tikuyivindikira, koma tikuyibisa. Ndinapita kwina kwake nthawi ina, naona ndithu anthu oti ndimadziwa mwina anali nzifukwa zawo, koma chifukwa kuti mise imachitikira pagulu osakalandira Eucharistia, nde I took courage kwapanga confront why sanalandire. Pamene paja mpagulu ali sazichita zoti timalandira zimenezi, kuchita manyazi ndi kulandira Eucharistia nkutheka tu. Icho ndi chitsanzo chabe. Tilipo ambiri amene Chikhristu chathu tikuchibisa. Ikakwana nthawi ina timati pano tipangika endale za mpingo tazisiyeni apo. Ikakwana nthawi ina timati pano ndipangika izakuti za unsembe ndizike apo. Ikakwana nthawi ina ndimakana za kumphakati, ndimakana za kuparish. Tikubisa nyali, tikubisa muni omwe tidalandira. Mulungu sanatiyatsire nyali imene, Mulungu sanatipatse nyali imene kuti tizibisa. Mulungu sanatipatse zabwino kuti tizizibisa. Mulungu adatipatsa zabwino kuti zithandize anzathu, kuti tiunikire iwo amene ali mu mdima. Tikachotsa mdima wathu tithandize iwo amene akuyenda mu mdima kuti aone ulemerero wa dzina lake. Ambuye Yesu akuti musamale ndi mmene mumamvera mawu a Mulungu. Chimene akutanthauza ndi chani? Ambiri timamva mawu a Mulungu. Ndi kukamba pano palibe amene anganene kuti kwathu kuno sadamveko dzina loti Ambuye, dzina loti chauta ayi, dzina loti kulapa ayi. Timamva ndithu, koma tikalandira zimathera pompo. Lero Ambuye afuna tikamva mawu ake, we should translate them into action. Tizikachita zimene tamva. Nchifukwa chake pa nsembe ya misa ina iliyonse ku Katolika amatikumbutsa pitani ndi mtendere wa Ambuye, kalalikeni mthenga wabwino. Go therefore and preach the gospel. Ambuye Yesu akwera kumwamba anapanga charge ophunzira ake, anatipanga charge ifeyo, pitani kalalikeni mthenga wabwino. Muzimvetsetsa mukalandira mthenga wabwino osaubisa. Ndikangati kamene Ambuye akhala kutipempha titachitako zina zake, takhala tikukana osati ndi mawu koma machitidwe athu. Tabisa nyali, tabisa mphatso, tabisa maluso, tabisa choona, tabisa chipulumutso, osangoti cha ifeni, tabisiranso anthu ena. Pamene tikusinkhasinkha za mawu awa, ndi bwino tsono kuti tidzifunse mafunso awiri atatu. Limodzi mwafunso limene tikuyenera tidzifunse kwambiri ndonena kuti kodi moyo wanga poti ndi nyale umapanga attract anthu ena kwa Mulungu? Kodi moyo wanga mmene ndimaukhalira ndimapangitsa anthu ena kutamanda Mulungu? Kodi moyo wanga mmene ndikuukhalira nkufoka kwangako ndikupangitsa anthu ena kuti aone kuti inde munthuyo ali ndi zofoka koma akuyesetsa? Kapena tidadzipanga kondemu osangoyimira pompo koma tayamba kupanga kondemu ena? Mawu oyamba a tsiku la lero atipatsa chitsanzo chamene tsopano tingayikire pa mbalanganda nyali zabwino zimene Mulungu adatipatsa. Akunena kuti do not withhold good from those in need. Alipo anthu ena amene akusowa chithandizo chathu, amene akusowa ifeyo titachitira china chake. Akuti tisachedwetse kuti ndidzakuthandiza mawa, ndidzakuchitira zabwino mawa, ayi weyo ndidzakupatsa ndalama mawa, ayi weyo ndidzakupititsa kuchipatala mawa, ayi weyo ndidzakumangiza mawa. Here and now, tikamva kuti china chake chikusowekera kuti tichitepo, do it here and now. Regret abale ndi tchimo kapena ndi feeling imene imapha anthu kuti koma ndikanapanga chakuti. Tili nawo makolo athu ambiri, ena makolo athu adamwalira akulakalaka kumwako fanta yemweyo, akulakalaka kukangonako kunyanja, koma nkutheka ena timayenda karunga blanta nsanje salima every day, koma we've never sacrificed kuti makolo athu akangonako kusintha even kwa tsiku limodzi. Mulungu adzakondwera. Don't postpone doing good. Tilipo ena tili pabanja koma tikulephera showing the family the joy of a father, the joy of a mother, the joy of parents. Kena kuti tsapanga regret mwina ana athu atamwalira, kumva kuti mwana akuti
amenya uko anampeza atabe chinangwa zona mwana wanga angabe chinangwa. Why? You've never bought your children zinthu zimene amazilakalaka mmoyo mwawo. Salimo yathu ya tsiku la lero yatipatsa zitsanzo za mmene tingayatsire nyali yathu. Ndani angathe kukhala pa phiri lanu loyera inu Ambuye chauta. So mwachidule aliyense angosankhapo kenakake kamene kamutsogolere moyo wake wa tsiku la lero. Mwachitsanzo akunena kuti amene angathe kukhala pa phiri lanu loyera inu chauta ndi amene amayenda mosalakwa, ndi amene nthawi zonse amachita zolungama, ndi amene amayankhula zoona mu mtima mwake, ndi amene sasinjirira ndiponso safunira anzake zoyipa, amene safalitsa mbiri yoyipa ya anzake, ndi amene amachita zimene iye walonjeza. Titho kawerenga Salimo 15:2-5 nkuona kuti tsopano nyali yathu tiyatsa bwanji. Tapempha Ambuye atithandize tsiku la lero. Tiyatse nyali zathu za uzimu, tiyatse nyali zathu za kuthupi, tizike poyera kuti pomva chimwemwe mu mtima mwathu tithandize anthu ambiri kuyanjana ndi Mulungu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lord,